Dijiste hacer algo, ¿cierto? Permite, por favor, que bien, permite. Asıl çizgi çahında ya. Жерге жақын емес. Бұл жерге ешкім тимейді ғой. Сыртын таза алмайды. Диван қимылдамайды деп, түнде. Түнде шағады да. Осы жерде жатады сосын. Көбейіп масқара. Ой, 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 масқара. Сойдай қимылдап па маған қарай. Құрттап кеткен деген осы ғой енді. Үйде ешкімді сақтайды ғой, білмейді. Осы жерде жататын адам жоқ, сіздің жақсы танитын адамдар ғой.